Kenapa ente nggak bawa kemari? Berat. Ane kenapa basket ente nih? Pokoknya udah tutup. Apaan tutup? Orang bukanya aja sampai jam 10 malam. Itu kan jam toko, Bang. Kan sekarang kan tokonya udah mau bangkrut. Makanya jual murah. Yaudah, Be. Yuk, ane bantuin. Kagak usah. Babe bisa sendiri. Emangnya dia? Itu jangan kecilin. Masih mending ane antar ane mari. Minggir, minggir, minggir. Minggir. Cek dulu, mumpung masih ada ane di mari. Loh, Be, kenapa, Be? Kok itu pintunya ordeng semua sih? AMT, barang diskon mau cakep. Udah ah, ane mau balik dulu. Aduh. Loh, Be, kenapa, Be? Be. Be. Babe abis bakal beli kulkas dong. Ya Allah, Be, Be. Ya, ngangkatnya gimana ini? Tronton, aduh, punya babe tronton lagi ya. Keret aja udah lah.